Ndibuye ne-update kaMazwi Khubeka, lona 27 obeke kidnapiwe waseFosloras owner i-tuck shop. Into yakhona mosiye yafaka ezazitsholo zabantu bokufika. Ndatsho xa ndiyiva into yoba ufumanekile izolo, ndatsho ndathi andikabi nankcukacha ncam eziphelele. Ndizathi apho ndifumana khona noko ezinye iinkcukacha ndibuye ne-update. Sendibuye nayo ke. Hayi ke ubonakele e-interviewer even i-provincial commissioner yethu uMthombeni, uLieutenant General Mthombeni. Hayi ke uthe buzwa ngento nokwenza noMazwi, wabonakala nje naye nje of rampa kancinci ethetha ngomnye umntana engathi ona 9 years we-China obeke kidnapiwe, naye ubonakele efumanekile. Waske wadwela more on that one. Not that I'm insensitive ukubone, but nje the question was mainly about umzekelo uMazwi, but nje uye wadiverta. But esitsho ke uba this is not the only case ebonakala kuthethwa ngomcimbi nokwenza nokidnapwa kwabantu ke. Hayi ke wayisho nje into yakhona into yoba uye wafika epolice station uMazwi, from apho wasiwa esibhedlele eButhilong, uba nango kwesesibhedlele eButhilong. Hayi kuthe kungephi isister yakhe ndayibona nayo i-interviewer. Hayi ke wasipha nje i-picture nje into yoba uMazwi ukwimeko enjani, into yoba engathuthukile nje uyancangcazela. Kukhona nalapho ethe edliswa khona ama-noodles, ubumbona nje into yoba akayova noba yatshisa ngendlela nje akabeke ngayo nje imeko nje kangathi kuye. So we already ke you assume into yoba hayi vele he must be traumatized. Hayi bayitsho nje ngathi ngumuntu yena obonakala ngongathi uthosharishiwe, ubethiwe yena, yonke lonto leyo. Hayi ke niyazazi i-politicians zethu. Hayi ke namhlanje bokune press briefing uPanyaza Lesufi premier walapha eGauteng, apho ke naye bonakale etoucha on that thing ekaMazwi, phana nje nge-feedback into yoba ufumanekile uMazwi. So kubonakala ingathi kukhona ke nyani iyabafaka abantu bokufika lanto bekhona ke nabethi nyabaza bethu bazawungena kanjani, bazawungena inoba kuthengwa bona mose for ukwenza lo msebenzi. But ke utshilo wathi ngathi iyawafaka amaSomalia into yakhona. Wathetha nomnye umcimbi ongathi kukhona nomnye umuntu ingathi owaziwayo okanye abazanayo benoMazwi, naye ubonakala ingathi ukhona nje kulonto leyo. But ke ndithetha nje into akazithethile nje ngongathi naye inoba ke khona indima akayidlalile apha. But nje into nokwenza nabantu bokufika yona bayifakile, batsho nalapho kulo safe house okanye lo ndawo bekegcinwe kuyo uMazwi lowo. Kubonakala ingathi bekegcinwe bekegadwa ngabantu bangaphandle abaseMalawi. So niyayibona nje ba iyaphi yonke lonto leyo. Hayi kuthe kungephi ke kwabe senyonto ethetha khona apho uXolani Khumalo lo we-Action SA. Uthetha uthini ke phofu yena? Uthi ayikwazi ubuyile yena ufumanekile uMazwi ne, but because sisazilile okwangoku ubuye nexa gqiba grogriswa ngento yoba kuvalwa izitolo jikiphethu seke yabuyiswa uMazwi, asikwazi into yoba siqhubeke ngongathi it's just going to be business as usual. Wawakhipha amagama into yoba because kwangoku sizazilile sisalila, asikwazi into yoba sibe sisathatha imali zethu umzekelo zisizisa kwaba bantu ababokufika kwa ezo mali ezo kube zizo ezijika bazisebenzise for ukukhomitha yonke le migilamkhuba abathi bayikhomite ngezi mali zethu sisithatha sise apho. So esaphusha into yoba ingathi ufuna izitolo into yoba mazivalwe izitolo zabantu bokufika. It cannot be business as usual. So ibonakala ke lemfazwe le ingathi nje sezaba imfazwe nje esisezayilwa yona engekazuphela nje kwangoku ngendlela okuthethwa ngayo. Yazi xa kunguPanyaza Lesufi bafethu ne, ndinako ukumsizela nje sometimes because ndinokufila sometimes ngongathi ingathi yena nje kulombutho akakuwo. But kuba khona amanye amaxesha ethi xa ndimjongile ifana nangoku bafethu wandichaza mna ngela xesha le-GNU xa kugqiba nje kugqiba kuthetha lonto yabo efike enxiba izikipa into yoba sizunivumela into yoba nibuyilale uChrizani kayithi. Uyambona into yoba unayo laa nto qha i-challenge ngaba bantu abane xa besenza ezi zinto zabo bazenza ndawonye. Ithi apho sowufuna wena urhoxa ngakhona kungabi lula because niyazelana, yenye i-challenge abazazibhaqa benayo. But nje uPanyaza yena unayo laa nto ubumbona yena ukuthanda izwe, ulithandazwe yena, uyalithanda ilizwe lakhe lase-South Africa. So nje iyona nje ifana nale mini kumatshwa eyothatha imemorandum phanje singamphi ithuba nje loba makaphefumula athethe nokuthetha nje amagama amabili amathathu abantu barhatfoli. But nje yena uPanyaza bafethu engazi ukwazi ke phofu ukusuka phi emafutheni. So nje I thought I should come back ngaleyo feedback kona ndisazi into yoba sizi South Africans futhi eventually it may not be now kona siyakhala into yoba sive nje simbone okanye uMazwi nje uba nyani ukwimeko nje noko eseyiright ezithethela ngokwakhe siva ithini istory sakhona ubuyaphi uMazwi.
ithini. But ke kusekhona ama-investigation because kukhona abanye abantu abangekafunyanwa abangekabanjwa echilo ke phofu even uXolani lowo action eseyinto yoba bambuyise inoba ngoba bevile into yoba ziyavalwa izitolo and ngoku nexa begqiba kumbuyisa sokumele kuthini kube i-business as usual. So while bebhizi besenza yonke loo nto le South Africans iyawuninceda into yoba for ngoku especially abantu abanomdla abanothando lwezi ziphaza shops mabaqalise into yoba bafune nje ukwenza i-research kwiindawo ezithile into yoba zeziphi indawo noko ezingathi zibafande in case nyhani ziya zivalwe ezi ndawo zabo kuthiwe azisavulwa nje permanently because zikhona indawo nenzaziyo baye bavalelwa kwathiwa nje abazungena and abangenanga nyhani kube khona ke umntu ozathi mna ndinomdla and ungayithathi le nto just because ufuna ukwenza imali. Le into iyafuna umntu onothando ncam like because uba ngaba uzayithatha nje just because you are a business person nje ufuna ukwenza imali aba bantu aba ngo-6 sebevukile bathi abantwana behamba besiya ezikolweni bayakwazi ukugqitha bathenge kwezi tuck shop zabo kwezi ziphaza shop. So makube ngumuntu oyaziyo into yoba akazi ukwehlisa umgangatho sijike sihleke sibe yinhlekisa futhi kuthiwe jongani baba nomona ngezi ziphaza shop bajongeni ngoku ziyabaxaka. While we are at it bafethu again iyafuna into yoba abo abazaba nomdla weziphaza shops babe nobudlelwane obuthile because into eyenza aba bantu into yoba mabapope it is because banobudlelwane even xa bestoka bona bastoka in bulks. Even i-South Africans eziyizamayo lento uyaziva ezinye zithi ayibeziyizama zehlulekile zehlulwa yini zehlulwa ngumcimbi oba even i-price zaba ziba ngezantsi compared to i-price zaba bantu aba bokufika because bona bathenga in bulks bayakwazi ukuba izinto zibe cheapana and because wena into awuzabe uyithenge ngalo mali ngqo straight awuzukwazi into yoba inoba ucharge the same price uye ikubethe nje into yakhona. So while sisebhizi sisadibanisa nje amakhanda siplana ngayo yonke lento ba ithini iyafuna into yoba abo abanomdla mabaziveze kuma-communities wabo ngaphezulu baqalise nje ukufind out into yoba zeyiphi iminyango abangakokota kuyo as soon as kuthiwa iyavalwa sazi into yoba bazaba khona for into yoba mayivulwe because khona umuntu okuyobalisa nesinye istory soba yena uke wathi eyizamile lo cause sebebaningi khona omnye othe wayenestolo ingathi bambulala kubalisa umuntu i-family member omnye athi yena wathi enestolo bavele bafika benza istolo next door just nje ukumsuffocatisa. Of course kaloku nabani uzawufuna ukuthenga apho kucheap khona. So zezinye nje zezinto ezizofuna into yoba kube khona ukusebenziswana size singathi xa sigqiba kwenza lento bakhona vele abalindele into yoba xa begqiba kwenza kuzathiwa okay nyazi izitolo zivaliwe sijike sibe yinhlekisa nize ningavumi into yoba sibe yinhlekisa. Uba ngaba ziyavalwa ezi zitolo babe khona abantu abazathi hayi mna ndiready because abanye abantu bayeke bazivule ezi zitolo ufike into yoba sizabe sikhwaza koko umntu akekho uphi uhlele endlini akekho apha esiphasi. So umntu ozawuthathathe la mathuba awathathe esazi into yoba une-passion yokuthengisa. So okwangoku sisabe sisemapho nje malunga nento nokwenza nomcimbi wentoni wecase ekamazwi kodwa kona South Africans ke wathi uMamweni wathi nje revolution will repeat itself. Kubonakala ingathi ngoku it has started. We're South African and there are also foreigners, two of them of Ethiopian origin. And that is very important. Two, whether it's related to the sponsor shop or is just a criminal activity, that remains a gray area. And the areas that the police are working on is to follow the leads on those two aspects. And it's known that he was kidnapped on his way to the bank. He also had some devices in his possession. But we don't want to take one aspect and leave another aspect out. So those two possibilities police are working at. Thirdly, whether the syndicate operate in a certain fashion. There are three or two important confirmations that we can make. One is that they're using hijacked buildings. And number two, where the victim was kept, there were two Malawians that were guarding the victim. And thirdly, that the identified or the person that was responsible for
the kidnapping or the hijacking, the name is known to the victim, and that particular name or the nickname, the police are working on it so that we can. And the last aspect, as I said, I want to emphasize, is that we work with the family. We went, myself and the minister and the executive mayor, to meet with the family. They raised their reservations, and those reservations have been attended to. Sorry. Those reservations have been attended to immediately. There's another case, General, in Soweto of a gentleman that is being murdered. Now he's a spaza shop owner. I will find out more details and brief you about it. All right. There are a lot of cases that have happened. A lot of children have died because of these spaza shops and the illicit goods that they are selling. And I understand that it's the work of the bylaw enforcement to make sure such are not happening. But Singumphakathi, we would like to say, humbly so, as the perpetrators are not found, as we are still looking for the guys who done this, the kidnappers, can we not have any spaza shop open? Because Sizilile, we are waiting for these people to be found. It cannot be business as usual. We cannot be crying while people are making money. We cannot be having sleepless nights and wondering what happened to our people. Like when people are using the very same money to hire people to kidnap Abanbetu. We are the customers, we buy from those shops, but they use the same money to attack us. It's very unfair to be a young person in this economy and try to open a business and someone pushes you back and threatens your life. I think Singumphakathi, we also have to stand up and say, enough is enough. We need to put order in our community.